استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. اهدنا الصراط ولا نضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. فأوصيك ونفسي باقتفاء تلك الآثار والاقتداء بأولئك الأخيار. Aku wasiatkan kepada kalian dan kepada diriku semuanya, wasiat biktifai tilkal athar, bahwa menuruti akan jejak langkah orang-orang bahari dan gawian perbuatan hati mengikuti ma'amalakan biulaikal akhyar, dengan orang-orang yang pilihan tersebut. Wa thabir ala mutala'ati siyarihim al-hamidah, bersungguh-sungguhlah memutala'ahi, membaca sejarah-sejarah mereka yang bagus, wa kutubihim al-mufidah, dan kitab-kitab mereka yang sangat bermanfaat. Lita'rifa mahallahum ar-rafi'a wa sya'nahum al-mani'a, dengan sering membaca sejarah perjalanan orang-orang saleh dan membaca kitab-kitab mereka, kau kenal kedudukan yang tinggi yang mereka miliki. Sungguh mereka orang hebat. Fata'tarifu bil qusur fi kullil umur, dan engkau sendiri mengaku dengan memiliki kekurangan-kekurangan di setiap apapun yang kita lakukan. Ini wasiat kepada kita agar jangan malalaini gawian dari orang bahari. Dan untuk menuruti orang bahari, bacalah kitab-kitab yang isinya riwayat hidup mereka, atau kitab-kitab yang mereka karang isinya ilmu yang mereka tuangkan buat kita. Setidak-tidaknya dengan membaca kitab itu timbul tawadhu. Mereka orang hebat, kita Pak. Mereka orang mulia, kita Pak. Maka tumbuhlah perasaan hina, rendah, ada berisi apa-apa. Nah, ini awal daripada fadilah orang yang membaca manaqib orang saleh. Nah, jadi minggu semalam kita artinya membahas seadanya perjalanan hati menjadi hamba Allah. Itu sangat amat sulit, karena orang yang jadi hamba Allah apa aja itu karena Allah, bukan karena nafsu, bukan karena dunia, bukan karena makhluk. Untuk
Karena Allah ya godaannya ya nafsu, iya dunia, iya makhluk. Sedangkan kita menjadi hamba Allah disuruh harus mau kada mau. Nah, setidak-tidaknya biarpun kada berhasil, paling penting perjuangan melawan barang dulu. Mati atau menang urusan nomor 10. Dan Allah menghargai orang yang melawan nafsu, melawan dunia, melawan makhluk. Mati juga belum menang, matinya syahid. Allah hargai. Amunnya menang, alhamdulillah. Itulah hebatnya Rasulullah. Allah sendiri yang berkata bahwa beliau abdun, hambanya Allah. Lalu pengikut-pengikut Rasulullah berusaha untuk mendapat titel tersebut. Caranya yaitu tadi dengan menuruti urang bahari, dituangkan manakibnya, dituangkan ilmunya di dalam kitab-kitab yang mu'tamad dan mu'tabar. Nah, dengan membaca itu, oh, aku ini kedada apa-apanya. Di awakku ini masih nangaran virus nafsu itu ada lagi, lalu loading itu lambat. Nangaran virus dunia itu nah ada lagi, nangaran minta nilai makhluk itu ada lagi. Nah, gangguan nang higa mehiga ini lalu kada murni untuk jadi hambanya Allah subhanahu wa ta'ala. Imam Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, dari mulai kitab Halus sampai kitab Sidin Ihya Ulumuddin, misalnya nang sedang Minhajul Abidin, itu membahas kayak apa kita mengalahkan nafsu, kayak apa kita mengalahkan dunia, kayak apa kita mengalahkan minta nilai lawan makhluk. Untuk apa? Menjadi hambanya Allah subhanahu wa ta'ala. Karena jalan makrifat itu didapat jadi hamba dulu. Titel hamba itu dulu hanyar berdapat. Man amila bima alima awrathahullah ilma ma lam ya'lam. Barang siapa bujur beramal sesuai dengan ilmu yang sudah inya miliki, diberi Tuhan makrifat. Dasar kaya itu sudah aturannya. Kada kawa beindah, kada kawa behindar. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ay liya'rifun bil ibadah. Lalu bagaimana kita sesuai aturan agama, kitab Minhajul Abidin, Ihya Ulumuddin, melawani kemewahan dunia, kenyamanan dunia. Kalau virus hendak mewah, hendak nyaman terus hidup di dunia, kenapa amal ini pasti hendak itu. Nah, ini bahayanya. Baca Yasin hendak itu, baca waqiah hendak itu. Karena hati kita berisi kehendaknya sementara ini hendak nyaman hidup di dunia. Itu pangkah jadi murad. Arti murad tuh jadi cita-cita, jadi tujuan. Akhirnya apa aja yang kita gawi pasti hendak ke situ. Nah, kita begamat mau ubah haluan itu dulu.
Ini belum lagi nang menuju Allahnya, membuangi virus dulu. Sama-sama kita orang awam kayak itu adanya. Akhirnya nang bepenyakitan, nang bepenyakitan panglah kita nih. Bila sudah kada berduit hamok, nah ini hamoknya bisa penyakitnya apa? Hendak nyaman hidup, nyaman tuh ya berduit, berarti kada hendak kada berduit. Rumahku gonol mewah, itu bang sudah utaknya. Batu pulang ruang tamunya, kamarnya nang bagus, itu bang di utaknya nih. Lalu inya beribadat tadi membisai Tuhan supaya Tuhan menjulungi hajatnya itu. Jadi kada ikhlas inya beribadat nih membisai Tuhan, minta bahasa Banjarnya tolong membisai marayo tahajud tengah malam supaya itu tadi pang didapat, mengaji Quran supaya itu tadi pang didapat. Utaknya ini cita-citanya itu, dan ciri itu ada penyakit itu di hati kita, kita kada wani miskin. Nah itu kada wani itu kayak kada wani yo takutan. Padahal kada berduit, kada makan. Mbah kada makan bang, garing. Mbah garing bang, banget. Mbah banget bang, mati. Mbah mati bang, habisan kisah sudah. Bisa nang hidup nang mematak. Kada tahan. Nah ini hidup kita nih kada tahan, kada berduit. Nang hatam kada berduit itu nah ranai, kada kawan. Ranai itu nah. Ini diri hanya balum bini, balum anak. Nang menggoda innama amwalukum wa auladukum fitnah. Ujian besar diri kita, belum lagi bini, belum lagi anak. Ini baru kita. Ia nang lalu kada tahan, tahutan. Nah itu kan, tahutan. Maka berbunga. Hutang 1 juta bayar 5 juta. Hakon. Kenapa? Karena kada mampu, kada berduit tuh. Kada mampu. Padahal mau dipikir-pikir kada berdosa juga. Berdosa lah kada berduit. Kada lah. Orang nih kada berduit berdosa lah. Kada. Maksudnya kada berduitnya dicari juga sudah, tapi kada dapat. Diusahai juga sudah, tapi kada dapat. Bulik ke rumah jadi lawan bini lawan anak. Abah hari ini kada dapat duit, jadi jarang bini. Sudah hai. Jadi anak-anak sabar hai. Dasar keluarga wali. Bujuran mun ada kayak itu toh. Bulik duitan kada ada duit, jadi jarang bini. Sudah hai. Jadi jarang anak sabar hai. Kada apa-apa bahaya. Sudah kami di rumah memandang perjuangan pian bukan hasil nang kami harap. Pian sudah seharian mencari duit kada dapat, kami terima kasih pian berjuang. Dasar keluarga wali. Coleti orang kena virus dunia, boleh nang laki, ya kan? Kada dayangnya, jangan bulik dulu. Dan boleh muncagar kada dapat duit, jangan boleh dapat akan duit dulu. Ini nang memancing korupsi timbul, becucuntan timbul, macam-macamnya sudahnya kena virus. Apa sumber virus asal? Kada tahan, kada berduit.
Nangarang kada berduit tuh kada tahan. Datang dunia dikira dengan kenyamanannya menikmati kita, ternyata menggoda dan menjerumuskan kita. Menikmati kada salah, menggoda iya, menjerumuskan iya. Bahari waktu kada ada kendaraan berjalan tuh ada apa-apa, maka minta pulang sarwan ya berjalan aja nih jauh aja 2 tikungan. Nah 2 tikungan aja 3 pal 2 tikungan aja lihat orang nang bahari itu berjalan aja sarwan paling gancang payung apa nang tangguy datang nikmat kendaraan dikira untuk dinikmati, ternyata menggoda dan menjerumuskan. Kada kawa lagi berjalan, kada mampu lagi berjalan. Dulu kawa berjalan santai-santai aja. Dengan kedatangan kendaraan akhlak kita jadi menganganak. Karena virus tadi, ninang karena virus, yalah ninang kana. Akhirnya malah timbul penyakit mun bakandaraan sarwan mun kada, masya Allah bungulnya tang sarwan kanyang parot, yalah mau berjalan, betul gancangi makan di sana, yalah bawa mulai rumah plastik. Minta lawan rumah pulang nasi liwat misalnya nih ini kada kenapa uyuh kada hakun gengsi pun tinggi akhirnya pertandingan mewah kalau sarwan kendaraan gengsi harus bermobil pulang nih artinya nikmat dikira kawa dinikmati ternyata menggoda dan menjerumuskan. Pulang juga jalur hendak dapat dunia tuh ada pulang karibi pulang nih ada orang bahari ada duit hanya bertukar ya ini kawaja kada ada duit ambil pulang hebat dunia menggoda kita. Ya udahlah karena masalah ninang tegoda yang dibahas ini nang tegoda bukan yang kada tegoda nang tegoda pakai mobil umpat pertandingan bermewah-mewahan terkumpul di saruan seorang mobil kada tapi mewah nang datang mewah peneng kepala lihat orang kena virus dunia akibatnya dia berpikir pulang mukar jua pulang harus mobil nang taharat supan besaruan lontosa gengsi. Nah ini hebatnya dunia menggoda akhirnya pikiran kita siang malam pagi sore dikuras untuk itu bahkan tadinya beribadat untuk Allah malah untuk kepentingan pribadi yaitu membisai Tuhan agar Tuhan menjulung hajatnya itu bahkan ini jahatnya dunia yufarriqu bainal mar'i wa zawji orang yang harusnya bercinta orang yang harusnya berhubungan sekarang berdua ketika dia minta kepada Allah ya Allah beri ulun ini beri ulun itu Allah kada mengabulkan waninya mengalahi Tuhan Allah hebat yang harusnya inya lawan Allah kada harus berhua yang harusnya inya lawan Allah tetap berhubungan karena dunia telah masuk dalam hidupnya waninya menghua Tuhan apa kada adil pian wani ngomong begitu wani coba pikirkan pian suruhnya Tuhan berpikir haruskah ulun kayak ini ulun menuntut ulun beribadat tapi pian kada menyamani orang nang kada beribadat nang macam-macam dosa digawi pian nyamani ulun kada kenapa pian berpilih kasih ke itu tohwa kelah
sama Allah Subhanahu wa ta'ala. Akhirnya napa? Inya pun siang malam kayak menyangit lawan Allah. Buktinya kada terima. Nang dijulung Tuhan ini kada terima. Padahal di balik perbuatan Tuhan kada memberi, sebenarnya di situ penyelamatan yang hakiki. Dengan bukti diberi bukan untuk dinikmati, tapi ternyata kita diberi malah tergoda dan terjerumus menjauh daripada Tuhan. Tuhan tahu kita anak kecil yang kada kawa dijulung lading, maka Allah julung laladingan. Buat kita laladingan itu berguna dan kada memudarati. Tapi nang kita pinta lading, Allah tahu kalau dijulung lading lukalah badan kita. Kita kada bisa mengikuti lading. Cuma pangarasan. Inya gara-gara hajatnya harus kabul, Tuhan dilawannya sampai padahalnya kada adil. Nah, oleh karena itu janganlah kita menjadikan kemewahan tujuan hidup kita. Kada harus. Sekarang zaman keadaan seperti menuntut kayak itu. Suara-suara kecil dari keluarga, bini, orang-orang, kita harus punya rumah, emun ada. Kita harus punya kendaraan, emun ada jalurnya nih. Kita harus punya mobil, emun ada jalurnya. Tapi siapa yang bisa mengerti dengan fakta? Ketika suami kada diisi apa-apa, dia ngomong seadanya, sejujurnya, inilah aku. Siapa yang bisa mengerti? Nang bisa mengerti itulah orang nang kada kena virus dunia. Nang bisa mengerti, cuma cari adalah jangan orang kita gimana kada paham. Sampai bujak tengah malam, ya Allah, kenapa begini ya Allah? Nasib hamba derita di atas derita. Kapan ya Allah semua ini berakhir? Lihat aja Tuhan orang gila, lihat orang gila bukan pender dia Tuhan. Kada baatur pender. Karena inya menganggap mewah itu tujuan hidupnya, mewah itu kehormatannya, mewah itu kebahagiaannya. Pendapat tujuan yang salah dibujurakan. Orang yang hidup mewah bukan terhormat, kada. Orang yang hidup mewah bukanlah hebat, kada. Kalau orang itu nang harap kada punai, lancak daulun menyambat, sugih julun tapi bungul. Mana hakonnya? Bungul lawan sugih, sugih lawan bungul, mana hakonnya? Ika menalah bungul tapi sugih, sugih tapi bungul, mana hakon? Kada hakon ada duanya lah. Nah, tapi mana ada yang berani ngomong, ya Allah, asal ulun punya ilmu biar hidup miskin, berpikir. Paling-paling berani kena, ya Allah, ulun berkeinginan asal berisi ilmu, kawa sugih pang dua. Nah, itu tawani sedikit bapak ler. Tawani. Tapi kada wani ngambil resiko, ya Allah, ulun asal berilmu biar hidup miskin. Berpikir menyambat itu, berpikir, maka dia kawan kalau dibujuri Tuhan. Nah, kehutang. Memang aplikasi kehutang ada di sini. Aplikasi takutan itu ada di sini. Ada wani Allah. Nah, kenapa gerang takutan kada berduit? Takutan kada berduit itu kenapa? Pikirkan kan malam ini. Kada berduit itu nak takutan kenapa gerang? Apa gerang masalahnya? Lapar buru ya. Terus pun lapar kenapa gerang?
selama ikam kada hendak makan karena fakta kada berduit, kada menyiksa. Nang ikam jadi tersiksa karena ketika lapar ikam hendak makan, ikam kada peduli berduit kada berduit, yang penting makan, itu nang menyiksa ikam. Makanya apa guru? Lapar pasti hendak makan, belum tentu ada yang bisa mengerti. Memang la haula wala quwata, duit dada, gawian dada di kantong rabit, mbah berpikir nak makanlah, duitnya jadi dada, jadi dirinya. Ya Allah, lajari ulun menerima kenyataan. Ayo, ini setengah wali. Kada mikirakan makan kada ada rumusannya, duitnya dada. Duitnya nih dada, dompet kada bisi, gawian kada bisi, berpikir makanlah. Coba ikam ahli rumusan kayak apa aja nah, mun sudah balak lawi tetap hijal pikirakan kan supaya turun kada kawan lagi. Apa mikirakan? Memang tapi hijal kiting-kiting ya lagi nah. Apa mikirakan? Nang dipikirakan ini kada ada tablus-tablus dua, balak lawi tapi hijau kan lakas paham nya bubuhan kita ini sama aja. Kalau pang tapi ulun pikir-pikir bubuhan pianek mbah kolera dalail burdah tasbih zikir wirid engke ulun ni latoy bebungulan ngene nah ka pandir aja, pandir urang kada seorang nang pandir kada lah bebungulan. Allah ya Allah, ya Allah, coba pikirkan pian. Ada pikirkan dalam-dalam tak? Engkau ada berduit tu nak pegang. Gua pikiran nak makan lah, apalagi mahal sate, nasi sop, duitnya dada. Menyiksa hati ya, 6 titik baju mata gara-gara sate ya, duit dada. Mun sudah duit ke dada itu jangan berpikir napa-napa. Ya Allah, berikan ulun pengertian untuk menerima fakta dan kenyataan. Kada berduit itu apa? Jangan berpikir napa-napa. Jangan berpikir napa-napa. Gara-gara berpikiran mau kayak apa guru aja, karena paham mulun aja, ya nyoni pengarasan. Ikam aja nabisi duit 200 juta, misal, lalu hendak pengantena, nyaman lah, duitnya ada, nak apa? Makanan, 41 macam wadai, termasuk nang palsu. Banang wadai pengantin tu nang bari tatak refleks palsu lah. Ya Allah, terima kah menata kada mau pagat sealinya refleks. Ini tuh jadi biasnya. Ayo, nah nyaman, ini ada duit. Pas hendak pengantenan bisi duit 20 juta aja, naik ke situ aja berpikir, menikah melabih berpikir, ya nang macam-macam pikirannya, mengharap amplop undangan lah, mengharap bantuan orang lah, mengharap pula menjulung lah. Kenapa? Inya kehendaknya liwat pada kemampuan. Coba nang 20 juta tuh, tanpa nikahan aja misalnya, saksi berdua, pengulus sikong, pengantin sikong, berempat lah, pengantin sikong, pengulus sikong, saksi berdua, berempat, 20 juta, bari 5 juta sikong. Ini sih habis kalau tinggal 2 juta, sagan nukar pundut nasi, sagan nukar pundut makanannya berempat, nah, pundut nasi, sikong 5. Pernikahan setengah jam aja. Namunnya ada juga banyak. Nah, mau karena apa? Kaki orang ber-10, ber-15 kah? Mbah, duitnya ada. Dia berpikir, kayak apa ya? Pengantenan di Sabila Gedung Sarabaguna. Sarabaguna itu kan
bakal lahir di situ juga. Masalah guna kayak apa? Maka bayarannya sekali main seini, dekornya seini, duit 20 juta, hitung-hitung sudah 50 juta. Berarti itu hutang berapa? Nah mau siapa? Kan kita dasar babungulan. Semua itu ada ingoh karena berhubungan dengan kemewahan dunia. Nang kita mengarasi tadi nah. Itu ada hubungan lawan kemewahan dunia. Tuhan aja bijak, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Kenapa kita belalaian? Belajarlah menerima. Apalagi kadapanglah meramalkan, mun meramal kadapang. Nah, seandainya masa-masa akan datang terjadi pengepungan dunia dalam kehidupan kita, subhat menyerang, haram kada ketinggalan, ikut menyerang, menyiksa, mengepung kita, hingga siapapun kada kena haramnya kena kukusnya, kada kena subhat kena kukusnya. Semua permainan untuk mendapatkan duit udah keluar dari jalur halal. Mau dapat bisa jalan subhat, bisa jalan haram. Saat itu iman bicara. Kalau iman walaupun bebayanya, tapi kalau dia yang bicara paling kada berpikir. Kalau aku dapatkan duit dengan cara subhat dan haram kada. Kalau halal silahkan. Inilah dunia yang telah menyiksa. Memang begitu dunia. Kenapa Allah perlihatkan dunia begitu? Agar kita kada jatuh cinta. Itu aja. Aslinya dunia kayak itu. Dia datang untuk pergi. Dunianya. Dia datang ke kita setelah disentuh beberapa tangan sebelum kita. Kada bujang lagi. Itu dunia. Dan kenikmatan-kenikmatan yang ada, yang kita dapatkan malah kadang-kadang membutakan kita. Itu dunia. Dia datang punya maksud yang jahat, bukan maksud yang baik. Lain surga. Surga itu datang dasar nyaman-nyamani. Dasar menyamani. Ada dunia ini punya niat nang jahat, malah kita buta. Nah mari mencoba dahulu kita untuk menata hati. Nang begawi. Satu modal, syukuri apa yang ada. Itu aja. Syukuri apa yang ada. Ketika orang gengsi kada bermobil, kita kada harus memaksakan diri bermobil. Ketika orang sudah gengsi, punya besaruan harus beini beitu, begalang beini beitu. Orang gengsi mun kata kayak itu, kita kada harus kayak itu. Memang kada kawa apa? Kada kawa. Jangan tatahu muha ikam juga. Ikam bisi tapi, bisi baju, bisi kopiah, saruan kayak itu. Ya udah bismillah. Kalau apa juga orang kada mau usir juga, bila dia mau usir boleh. Apa ngalihnya? Tapi repot hidupnya. Oh di sini bubuhan nang bedahi jajan. Sudah kita kada bedahi. Kada tapi repot hidup. Kita jangan umpat-umpatan menilai kehidupan dengan kemewahan. Kita jangan tergoda dengan penilaian yang menganggap kehormatan dengan kemewahan. Jangan umpat. Jangan umpat mereka. Kenapa? Kita jadi sasar juga adanya. Santai aja hidup. Ada nama ojek kesian bulik selawi ribu, syukuri. Ada apa-apa, mati patah. Bilanya garing kawa berobat. Bila kada kawa minta japayakan bini barang. Minta urut akan bini. Duitnya ada anak berobat, urut kedua nih. Nah bini mau urut akan biar juga ada juara rasa nang apakah. Kada bisa bang urutan kesian gimana acak japai.
biar ada juara rasa. Mbak burut kada kau bayar ke dokter maginnya. Nah gini, diparut nih, piciknya pulang dahi. Jadi jarinya Pak Haji sakit parut ya. Nah betakun juga apa ngesian. Kada alim juga ada. Iya dok. Bayar ya. Berapa dok? 100.000. Mengetok itu ya. Tapi bujurija jangan didustakan. Coba kalimat inya nang perlu digaris bawahi toh. Pak Haji berdoa, saya berusaha. Sekali ketok 100.000. Bujur kan? Pak Hajinya berdoa, saya berusaha. Sekali ketok berapa? Duit selawiannya. Pada KTP lagi tajulung. Udahan, doakan yang penting nih ulun. Pian sebertaan kita. Berapa gerang nang ada ikas itu hendak, jangan labih. Kenapa? Itu hidup. Lebih baik ma'arif daripada memarang. Maksudnya lebih baik menahan kehendak. Kenapa orang korupsi? Kada kau ma'arif. Kenapa orang mencuntan duit masjid? Kada kau ma'arif. Kenapa orang memalsukan merek dalam berusaha berdagang? Kada kau ma'arif. Kenapa orang menunya seharusnya kayak ini berjualan? Apakah berjualan menunya begini-begini nyaman rasanya supaya hujungan banyak dikurangi menu tapi harga tetap. Kenapa? Kada tahan ma'arif. Banyak bana hajat dan keperluan. Lalu perlu banyak duit. Supaya banyak duit paksa menu dikurangi harga tetap. Nyamannya hilang, akhirnya orang bukaan. Kada nukar lagi di situ. Jangan bisa gogodoh tuh. Menunya ini harganya 2.000. Ini dikurangi menunya, harga tetap 2.000, paling 2-3 kali orang. Banjar disebutin aja makanan tuh supaya payo nyaman. Harga nomor 10. Kenapa? Ini hutang. Nyaman bujuran bikam apa aja bila nyaman pokar orang. Bujuran lah pokar berdusta. Asal nyaman, ini mbak dihirup. Rakai bunga. Kebanyakan uyah di mapa. Mudahan. Nah apabila dunia dan kemewahannya kada menggoda, maka selamatlah kita. Tetapi datangnya dunia dengan kemewahannya memang menggoda. Mudahan kita kada tergoda. Itu aja. Mudahan jangan tergoda. Orang jalani aja hidup. Tak apa-apa. Nang gajihan 1.500.000 sebulan syukure dikasih itu aja. Udah kada kawan nukar mobil mau mobilan. Nang plastik tuh nah. Gigilaan. Biara. Mbah tak kawai. Nang bini mendukung, nang anak mendukung. Abah yang dapat 1.500.000 halal, syukuri baik. Kita batasi kehendak sekadar seitu aja. Nyaman gelap, tenang hidup. Ini kada bini nih mahambat juga. Jakarta tahu gaji 1,5 juta ini jalon kada hendak lawan pian. Maka hatang berabahan di Kalamduna. Baucak nang bini nih. Jakanya tahu lon gaji pian ni 1,5 juta aja sebulan. Ya tahu lon imam jajan. Laki ini asal kecagatannya tauhid. Laki ini asik kecagatannya tauhid, dapatnya suara nang kayak itu. Ya Allah, Rabbah. Iya, terpukul hatinya kesian. Lihat, ayo itu bini, nang dicari itu apa gerak?
Ya Allah. Nah, jadi langkahnya supaya jangan kita terjebak tergoda kemewahan ialah memang kita harus kuat ma'arif dan punya pedoman. Caranya supaya kuat ma'arif harus diisi pedoman. Pedomannya sederhana, apa nang ada itu nang kusyukuri, ku nikmati, batasku hanya menyukuri dan menikmati. Lebih dari itu, mun ada duitnya ada salah juga Pak. Tapi mun kada ada duitnya nang ada nini aja nang kulai, selesai. Habis Allah, bahari itulah hidup seraba ada, seraba ada, tapi kayak itu Pak sedikit aja. Ingat benar, bisi duit sedikitannya paling gancang 5.000. Bila sudah jam menuntut ilmu bahari betaksi 1.000 aja. Ibu mata 400.000 aja betaksi. Duit 5.000 itulah. Nyata hitung dulu 1.000 pula 1.000 napa? Bulet 3.000 nih minum banyak. Udah berapa? Pakai apa? Dasar kayak itu menangis, kada bertambah duit, malah hilang. Memang sakit mata, mau obati mata pula. Bisa aja kata kalau kenapa-napa, yang penting tulah betaksi. Harus kayak itu hidup, harus menjalani dan menerima. Amun patuh zaman terus karena kada pernah menjalani, kada tahu rasa dan kada tahu kayak apa nang bagusnya. Amun nyaman terus kada suah kada berduit, kada suah ini, kada suah itu, ya nang Fir'aun tuh gara-gara kada suah garing mengaku Tuhan. Sakit gigi aja kada suah seumur hidup pun gigi syutingannya. Anak yang hidup dari masa kecilnya diombang-ambingkan oleh bala, orang itu akan bisa menghadapi hidup setidak-tidaknya. Kenapa? Suah sakit. Ini terlatih menerima sakit. Coba orang yang patuh nyaman mulai lagi halus. Mulai lagi halus, sakabak kehendak inya kabul, hajat inya kabul, hidupnya nyaman. Bang dapat masalah, bang dapat bala. Mau datang di mana kada mau, kada suah main, kada suah menghadapi, pangtah hadapi, ada bubuhan nang suah ya Allah. Makan gumbile sebuting aja nah sehari. Apa ini? Minum banyu sumur kesian. Kada apa ini? Bila kada kau banyu sumur, ada nang tabagus sedikit banyu nyiur. Mbak diputik nyiur, balahnya 2 minumnya lagi. Kada apa? Guring jauh lalu asik, kipas angin jak ada bisi, paling gancang kipas otomatis, bilenya guring mati. Nah, papa, dinya bila tang je kipai guring tu orang sudah. Tahan, kesian kan? Kesian, enggak. Ini orang yang bakal bisa menghadapi hidup dunia. Ini orang yang bakal bisa menjalani hidup dunia. Amun patuh nyaman, diragukan keberaniannya, diragukan kekuatannya. Bujuran. Nang orang patuh nyaman mulai dalam parut sudah nyaman. Dalam parut rumahnya aja mengetek sudah duduk. Sampai lahir, sampai terus hidup, nyaman terus. Aku ragukan keberaniannya menghadapi hidup. Bujuran. Ada tahan Pak. Nah oleh karena itu agama harus masuk. Biarpun nyaman terus, agama masuk. Bahwa hidup kada harus munting nyaman.
santai aja. Ulun yakin lubuhan pian ya Allah, ada nang berjalan menuntut ilmu, ada nang untung-untungan karena pelingal mbah turun dari rumah. Kenapa? Berharap ada nang mau ambil, ada nang lewat nah sikong kendaraan, jadi kemana Masjid Raya empat ke wakah awak pelingal dengan atau kan pelingal ya sampai ke Masjid Raya dulu sakit. Ini nang datangan ini dahanuna sebagian ya Allah. Rumah kasihan tahambur ulas tilamnya aja lepeh, yang penting asal berapa aja guring pada gagampangan cawat ke hidung. Ya kada harus kayak itu jua bang lah, miskin tapi harus berasih lah ya Allah, miskin tapi harus berasih. Kata Bapak, miskin itu mulia, sugih itu mulia. Titik itu dulu diubah. Jangan bila sugih hanya mulia, miskin hina mun miskin tu hina, kesian Nabi Isa. Jangan kau hina Nabi Isa. Nabi Isa tu Masya Allah, minum bila hujan. Entah anak ada hujan, kau minum. Makan bilanya musim hijau, ada rerumputan, hanya kau makan, itu nanti dimakan. Entah anak ada, apa nanti dimakan. Bantal batu, guring di batu. Rumah ada bisi, Nabi Isa. Mana miskinnya kita lo Nabi Isa? Yuk, mun nyawa menganggap orang miskin itu hina, nyawa melecehkan Nabi Isa. Sian Nabi Isa. Ranai aja Nabi Isa. Nah kenapa ranainya yang kita kaji? Kenapa ranai? Sidin kawa menyetok kehendak. Situ aja kuncinya. Kuncinya seting aja nak. Ranai juga kehendak. Tapi bila kehendak ini berbunyi ini nang mau duit 1.000, mun kehendak ika 1.000 aja, insya Allah tenang ke orang hidup. Tapi bila 1.000 hendak 3, 1.000 bisa duit menukar itik. Kamana itik namana? Apalagi itik kalabiu sama liar. Sama liar tuh kan, harganya kabur aja, ada sama liar. Ya kok bekesah lawan bubuhannya Joko dia lagi itu ada itik diwikom aja sama liar, mau larangnya guru aja, kayak lohan nggak guru aja, nang bejambul kayak itu jadi larang ada, kayak arwana ada, bisa bepandir nggak guru ada, warnanya kapina lain ada juga, bahkan apa jadi sama liar. Nya dua ikong Joko. Jadi mun saikong setengah liar lah. Sama liar. Joko arti sama liar tuh sama tia mau. Sama liar ya, Pak. Oh bungolnya ya. Sama liar lo tuh. Sama liar. Nah jadi siapa hendak nyaman hidup di dunia, wanahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Kenapa Nabi Isa nang kada bisin apa-apa bisa bahagia? Karena kehendak sidin kada. Apa nang sidin kehendaki? Menerima apa yang ada dan memikirkan menikmati apa nang ada. Itu aja nang di utak sidin, lalu nyaman naik pikiran. Ada kita ini digoda oleh kemewahan dunia. Orang misi rumah seorang balum berpikir, orang misi mobil seorang balum berpikir, orang misi motor seorang balum berpikir. Nah berpikir kebanyakan pikir maka belum ada jawaban. Bila belum ada jawaban, belum ada rumusan, pikiran ini selalu mau berputar, kada ada stopnya, kada ada titiknya, inya kada ada jawaban. Kayak apa yuk aku supaya bisa mobil yuk, kayak apa yuk. Nah
aku baju jualan aja dulu nek, baju jualan apa teh, baju jualan minyak haram, karena punya payu, aku jual kambing gana, bila payu, jual sapi aku, karena bila payu, jual helikopter aku, bila payu, jual pesawat aku, pokoknya aku habis pesawat ini, aku berjualan apa pulang, kacawai tangan berkisah tabalik minyak haram. Tangannya berkisah terbalik minyak harum, apalagi hayalan asal tadi berjual minyak harum asalnya 2 botol nih, aku bilangnya payu berjualan 2 botol ini ku jual karena bila banyak kutukaran ke kambing, ku jual kambing, jual banyak kutukaran sapi, berjual sampai helikopter, tangan kecawai saya minyak harum terbalik, apalagi mudahan sebuting ini tujuan kita hendak jadi hamba Allah, mudahan nih keran kehendak ini jadi batasi, keran kehendak itu yang disebut di dalam kitab manasik haji mabit di Musdalifah, artinya bermalam di Musdalifah, artinya mengguringakan hati, artinya mengguringakan hati, mengguringakan kehendak, artinya mengguringakan kehendak itu jangan lebih dari kemampuan. Barang siapa bakahandak lebih dari kemampuan berarti balung guring. Apabila balung guring kada mabit, arti kada mabit itu kada ranai. Mabit itu kan artinya begana di Musdalifah. Nah bila sudah kada guring camuham sudah, kurang guring itu ranai. Mudahan. Ayo jagonoli usaha asal nang wajar. Ayo ya perjuangkan usaha asal wajar. Bilanya berhasil alhamdulillah, bila kada terima apa adanya, batasi kehendak sebatas itu. Karena kalau sudah menerima dibarikah kata mau ya menerima nggih Tuhanai, nggih ulun bila pian bari ulun terima, bila pian kada ulun terima, mbah Tuhan Allahu Akbar. Hendak apalagi kada dae kehendak mun urusan dunia kada ada kehendak, kenapa dibari menerima, kada dibari menerima, lalu kawa ya Allah ulun hendak ridho pian ya Allah. Selama kita hendak kemewahan, selama kita hendak benyaman-nyaman, hendak inilah yang mengganggu kita untuk dapat ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Nyaman aja memaham tak? Ini perjalanan hati kita yang harus kita baiki tunggal di kita, yaitu syukurilah apa adanya. Mudahan bini kita, anak kita, kawan mendukung, membantu perjalanan hidup kita. Dunia dengan godaannya datang dalam hidup kita. Jangan sampai kita terjerumus lalu berpaling arah, hendak mewah, hendak nyaman. Akhirnya apa jangan kita gawi lagi hendak nyaman itu. Kita bisai Tuhan, kita pandiri Tuhan. Wah, awak sugih, bari ulun sugih, bila pian kada memberi awas. Ini bahasa sudah kurang adab sama Allah. Kenapa? Karena kita kumpul dunia. Jahat penderan kita. Ya Allah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberi kita khususnya orang Banjar menyukuri apa yang ada dan nang labihan membagi-bagi kepada sesama. Setidak-tidaknya dengan akhlak ini korupsi berkurang, becuntan duit mesigit berkurang, dan wani menolak yang haram. Kalaupun godaan itu terlalu besar, wani menolak nang haram. Kenapa? Karena di hati sudah punya prinsip, aku kada ingin hidup mewah, aku ingin hidup yang wajar. Mewah bukan berarti hormat, mewah bukan berarti mulia, mewah bukan berarti orang yang luar biasa, apalagi mewah disertai dengan harta yang haram. Kada mewah, kada haram. Sampai berani memilih, ya Allah, ulun rela miskin daripada sugih tapi haram. Ulun kewanian itu insya Allah korupsi di Banjarmasin kada ada lagi, becuntan duit mesigit kada ada lagi. Kenapa? Kewanian hati. Ulun biar aja miskin daripada sugih tapi haram. Ulun wani kada berduit, kada bapak. Kewanian kita. Kenapa jadi wani? Karena kita bukan menuju kemewahan, kita bukan menuju
kenyamanan. Yang kita tuju adalah ilahi anta maksudi wa ridwaka matlubi. Dan kepada yang sudah diberi Tuhan kenyamanan, bagi-bagikanlah kenyamanan itu kepada yang berhak, agar kita jangan sampai sedikit demi sedikit, sehari demi sehari tumbuh sayang, dan begonol sayang, kemudian melahirkan engken, kikir, yang pada akhirnya itu pun virus dunia yang menyerang kita tanpa terasa. Ada kerasaan virus kikir masuk, virus engken masuk, gara-gara diberi nyaman, diberi kenikmatan. Hendak kita aja menikmati dan menyayangi. Nah, ini awal dulu. Mudah-mudahan kita begamat mencoba dan memahami betapa sesungguhnya kenyamanan dunia memang harus diterima, tapi harus disyukuri seitu aja. Bila pun hendak labeh, jangan berpikir banal, karena itu yang mengganggu kita. Jadilah mengganggu kita hidup di dunia ini sebuti ini aja, ingat aja, renungi aja. Hendak nang balabihan dari kemampuan, itu aja nang bikin kita jadi miskin. Orang yang merasa dirinya miskin karena kehendaknya lebih dari kemampuan. Tapi orang yang berkehendak kurang dari kemampuan, bisi 10 juta, hendak 5 juta aja mengeluarkan, orang itu berani berkata, ya Allah, biar beri labihan hidup ulun. Kenapa? 5 juta terpakai duit 10, sisa 5 berarti. Pandai-pandailah memerangi kehendak, karena kehendak itu sebenarnya yang membuat kita miskin, bukan apa-apa. Terima dan syukuri apa yang ada. Mari kita sama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah jualah yang memberi kita petunjuk dan memberi terbukanya hati kita, agar selalu kita menyukuri apa yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala, sampai kita berani menerima. Biar hidup miskin, asal jangan sugih dengan yang haram. Ya Allah, beri kami kekuatan, beri kami kemampuan, Kau segala-galanya dalam hidup kami, berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ala tilkan niyah wa ila hadratin Nabi al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu alaihi wasallam. أفضل ذكر معلم أنه لا إله إلا الله، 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 إلا الله، لا إله إلا الله، سيدنا محمد رسول الله. سبحان الله وبحمده، سبحان الله وبحمده، سبحان الله، سبحان الله وبحمده، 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 سبحان الله وبحمده. يا الله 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 يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أوصل واهد وتقبل ثواب ما عملنا من أنواع الخيرات بفضلك إلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، خصوصا إلى روح رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله
وإلى أرواح أهل بيته والصحابة وقرابته وأزواجه وذريته أجمعين من الأولياء والعلماء والصالحين، ثم إلى أرواح مشايخنا ومعلمينا ووالديهم وأمهاتهم وأزواجهم وأصهارهم وأولادهم وذرياتهم وأصولهم وفروعهم، ثم إلى أرواح والدينا وأمهاتنا وإخواننا وأخواتنا وقراباتنا وأصحابنا وجيراننا أجمعين، وإلى أرواح من لا زائر ولا ذاكر لهم خصوصا، إلى أرواح من اجتمعنا هنا بسببهم. أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم، واجعله فداء لهم من النار وفداء لهم من النار وشراء لهم من النار وعتقا لهم من النار ونجاة لهم من النار برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولهم وارحمنا وإياهم مغفرة ورحمة من عندك، إنك أنت الغفور الرحيم، وأدخلنا وإياكم الجنة بغير حساب. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Tampun, terima